Yesu wangayo, wangayo, ndimayenda naye. Yesu wangayo, wangayo, ndimayenda naye. Wo, ndimayenda naye, mayenda naye, ndimayenda naye, ndimayenda naye, ndimayenda naye, ndimayenda naye, ndimayenda naye, ndimayenda naye. Yesu wangaine, wangayo, ndimayenda naye, ndimayenda naye. Yesu wangane, wangane, ndimayenda naye, oh, ndimayenda naye, yenda naye, ndimayenda naye, ndimayenda naye. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 29 March 2024, ulendo, subtopic, kuyenda ndi Mulungu. Kunalinji nsabatayi? Believer, tadalitsika, talimbikitsika, takhwasula and tanenepa. Mulungu alilangiza nsabata imeneyi, Mulungu alidzudzula nsabata imeneyi, Mulungu aliphunzitsa nsabata imeneyi, Mulungu afotokoza zambiri nsabata imeneyi. Believer, mopaza kwambiri, chifukwa leronso ndili mkatundu. Mande tinali pano ndipo takambirana zokhudzana ndi mdima. Mu Igupti mudali mdima wa 3 days, akuti mdima umene sudaonekepo mkale lonse, mdima umene maofesi anatsekedwa, mdima umene magalimoto sadayende, mdima umene zoweta sizinadye, mdima ochita kukhudzika. Akuti ndi mdima umene pamene Farao adamuyitana Mozesi, adachita chopsesana mitima. Zinthu zayima, palibe chimene chikuchitika. Tikaumirirabe ndekuti mdima ukhoza kudusa masiku 3. Ndi adamuyitana Farao nkumuwuza kuti uwarenge abale ako, uwatenge ana ako, mbumba yonse, nyamukani, pitani, chokani mdziko muno. Koma ponyamukapo zoweta muzisiya. Adapanganirizi, koma adauza kuti zoweta zanu zikhale kuno, ng'ombe zanu zikhale kuno. Kunalinji nsabata imeneyi? Ndiye Mulungu anatilangiza, believer, kuti ife tikamanyamuka tisasiye zinthu kwa Farao. Dere pali ambiri amene ali pa ulendo umene zinthu zawo zili m'manja mwa Farao. Apa Mulungu anatsindika kwambiri nsabata imeneyi. Ambiri ng'ombe zawo zili m'manja mwa Farao, ambiri chuma chawo chili m'manja mwa Farao, ambiri katundu wawo ali m'manja mwa Farao. Adavomereza, mudzipita ku chalichi zonse, mudzikaya kuyimba, mudzikayimba kumeneko, maudindo adzikupasani kume adzikuyitananinso ndi chidindo chachikulu kwambiri, koma zinthu zako zikhale ndine. Ndi zimene Satana amachita, zinthu zako zikhale ndine. Dere mwadzadza anthu ambiri mtchalichi, zinthu zawo zili ndi jabu, amadzilamula zinthu zawo ndi Satana. Ngapa udindo inde, koma zinthu zawo zili ndi Satana. Kudziko kuno ambiri ali choncho, kudziko kuno. Haleluya! Tiupembedza Mulungu wabwino kwambiri, Mulungu oyera. Ndi Lachiwiri timanena kuti Mulungu amene yamapha uyu. Kunalinji nsabata imeneyi? Amapha. Adamuuza Moses, muliri umodzi watsalira, ndipo ndikachita chimenechi Farao adzadziwa kuti ine ndi Jehova, ndidzalemekezedwa, adzandipembedza, mwano wake wonse udzatha. Muliri umodzi. Ndati manena kuti tiupembedza Mulungu amene ngwachikondi kwambiri. Mulungu amene sakwiya msanga, koma akakwiya sachedwa kukhululuka. Maminitsi amene akwiyawo zimakhala zinthu zambiri zitaonongeka. Believer, Mulungu uyuyu amapha pofuna kulanditsa, sasamala pofuna kulanditsa, amapulula pofuna kulanditsa. Uyuyu amaononga, amaminitsa pofuna kulanditsa. Yawe ameneyi alibe kaso. Believer, ku Ijipiti kudafa anthu, ku Ijipiti kudafa anthu, ana oyamba kubadwa adafa, adafa. Imfa idachitika. Ndipo mukamawerenga mchipangano chakale, Mulungu amapha. Mukawerenga, adamgwiritsa ntchito David kupulula ndi kuononga, kupha. Mundimva ka? Dziko langa ambiri kusimbwa ena chifukwa tati timaufiti tawo amafika kumona ngati akhozanso kulodza Mulungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Farao mwana wake adafa. Mudziwa chimene chidachitika? Muliro umene udapangitsa Farao ndi alembi onse nkuvomereza kuti mmene dzafika apa, nyamukani, chokani. Adachita chowapitikitsa. Haleluya! Osamasewera ndi Mulungu, osamaderera pamaso pa Mulungu, osamakulanso mtima iya. Kamumayenda muli chero, kandini olemera, kamwe ndi udindo wanji, mudzimuopa Mulungu, mudzimulemekeza Mulungu. Alibe kasu. Mundimva? Ndeti manena kuti pena takhoza kumuloza Satana. Ayi, anda mfufudzeni iye, analibe kukula mtima pamaso pa Mulungu, sadapondereza tumiki ya Mulungu, sadafinye ana Mulungu, sadazunze maintercessor, sadakhomerere mbumba ya Chiyuda. Ena mugwira ntchito ndi Aheberi, musamale. Mukamazunza kwambiri Muheberi, Mulungu amene akumpembedza iyeyi amapha. Ena alumala nthawi zonse sufiti aa, koma Mulungu amayilowerera. Mukunzunza kwambiri wopemphera uyo, mukunzunza kwambiri intercessor, mukumpondereza mpaka na pano. Nthawi zonse muli chiwembu pa intercessor, mukunzunza kwambiri mtumiki wa Jehova uyo. Mwana wa Mulungu akudusa munyengo zokwekwereseka, mwachita kupangana pamalopo, pa kampanipo, kuti tiyeni timfinyeni. Ndili zekhwerere, Mulungu wake amapha. Ife taonera ku Egypt, taonera ku Egypt. Sakwiya msanga, koma akakwiya ndi chiwonongeko. Haleluya! Lachitatu tinaona ife Pasaka ndi mphamvu ya mwazi. Pasaka anauza zochitika pa Pasaka: mwana wa mbuzi wamamuna wangwiro wa chaka chimodzi upanda chilema. Pasaka mutuluka, mukunyamuka, mupange Pasaka. Pasaka ndi adalangiza madyedwe yake, adalangiza machitidwe, adalangiza ikhale yowotcha, musachite chophika, mudyeni marumbo omwe, mudye nziboda zomwe ndi mutu omwe mutafune. Yotsalayo ngati mwalephera kuyimaliza, muyipsereze pa moto, mudye mulilere, mutadzimangirira mchuno mwanu, nsapato mutamanga kale. Pasaka, mwazi wa mwana wa nkhosayi mupake pa nyumba zanu, kuti ngelo wa imfa akamadusa pa Ijipiti, akangoona mwazi pa nyumba zanu apitilire. Ndiye tinatsindika, musoweka mwazi. Mwazi muli mphamvu, mwazi umatetezera. Mwazi umayeretsa, mwazi umatchinjiriza, mwazi ndi chizindikiro choti nyumba iyi ndi ya Muheberi. Mwazi, ngelo wa imfa akamadusa, akangopeza mwaziwo saononga. Mwazi, believer, pakani mwazi mitima yanu. Nyengo inoyo imene tikukumbukira kuwomboledwa kwathu, kuphedwa kwa Mbuye wathu Khristu kudzayiphula dziko pamoto, believer, tusoweka tipake mwazi, tipake mwazi kuti ngelo wa imfayi apitilire nyumba zathu. Funso nkumari, mwapaka? Mwamulandira Yesu khala Mbuye ni Mpulumutsi? Fuka ena akhoza katenganso nkhosa ija nkumaphabe, nkumapaka m'manyumba mwawo. Kuteko pali ena mpaka na panobe mwazi wa mbuzi akumagwiritsabe ntchito, akuganizabe kuti uli ndi mphamvube. Adzidapanga expire. Anzathu amene aja ndimamvera chisoni, mpaka na panobe amandikhudza kwambiri, akumayuzabe mwazi wa nyama. Mwazi wa nyama udatha, sunga chonsenso machimo. Mwazi wa nyama udapanga expire, mwazi wa nyama udapita. Pano, believer, zonse zija zimalosera pa Yesu, Yesu wopachikidwayo, Yesu mwana wa nkhosa. Magazi ake pano ndi amene ali ndi mphamvu. Magazi a Yesu ndi amene akuchiritsa. Magazi a Yesu ndi amene akupulumutsa. Magazi a Yesu ndi amene akutsuka mitima. Magazi a Yesu ndi amene ali mchitetezo. Magazi a Yesu ndi amene ali ndi mphamvu. M'bale wanga, ndimafuna ndilize khwerere: usamachedwe ndi magazi a ng'ombe, usachedwe ndi magazi a mwana wa nkhosa kapena magazi a mwana wa mbuzi. Zonse zija zidapanga expire, zidapita. Ndalire Yesu, mulandire Yesu, mulandire Yesu. Wina akonzekera ng'ombe zace, agula kale, afuna aphe, ati magaziwo akhululukire machimo. Konseko kuti kusavomereza Yesu kuti ndi Mbuye ndi Mpulumutsi. Ndale makani ndi magazi a Yesu okha. Kuteko mukuchedwa kopsa, mukuononga ziweto pano. Yesu, Yesu ndiye mwana wa nkhosayo. Yesu ndiye Mpulumutsi wa dziko lino. Yesu, magazi ake tiyapake, ndiye kuti timulandire Yesu, timpembedze Yesu, titembenuke mtima, tilape, ndiye kuti ife tiyeretsedwa. Believer, Pasaka, Pasaka anthu adadya ndiwo dzowa. Ndiye timanena kuti dzowa zimene adadya zija zimakumbutsa ukapolo umene adali nawo, chizunzo chimene adali nacho. Haleluya! Afunika mwana wankhosa wopanda banga, amayimirira wopanda tchimo wa chaka chimodzi. I believe ife tidadalitsika kwambiri. Haleluya! Ndiye dzololi sopano, dzololi timanena bwa kutuluka ndi dzinthu limodzi. Mwana Mulungu, Baibulo inena kuti Farao ataona mwana wake wafa, amene ankamuyembekezera kuti adzakhale mfumu dziko la Igupti, maliro atachuluka, banja iliyonse kunali kulira, banja lililonse kunali kudandaula, banja lililonse idali maliro. Ndiyakuti Farao adamuyitana Moses ndi Aroni. Atafika chifupi nawo, akunena kuti, "Monga mmene munkanenera muja, nyamukani, zafika apa mpawesi, nyamukani, pitani, tulukani mdziko muno, mukapembedze Mulungu wanu, chokani mdziko muno." Ndiyakuti ana a Farao, alembi nawonso adafika pakati pawo: "Tatsala pati? Tikakuwumirirani beni ndi apapa mupha tonse. Ana oyamba onse afa, zoweta zathu zafa, dziko lathu lawonongeka." Ngati adachita kuwathandiza kuti achoke mwansanga, kuti mwina nkupulumusako ena, chifukwa mantha adagwira papapa. Ndiye kuti dziko lonse khoza, anthu onse kufa, nkutsala okhaokhawa. Mene dziko onekera, Mulungu wawo ni Mulungu wopsa kwambiri. Madala Farao awa apite, awa achoke awa. Ndi adachita kuwauza kuti, "Pitani ulendono, ndiunena kuti mbuzi zanu mutenge, nkhosa zanu mutenge, ana anu mutenge, mukapembedze Mulungu wanu, mukalambire Mulungu wanu. Pitani, nyamukani, chokani mdziko mwathu." Kuti chokani, chokani, chokani. Ndi Baibulo anena kuti Mulungu adafewesa mtima ena mwa Maijipiti kuti akhoza kukomerako mtima Israeli. Adapempha dzokometsera, adapempha dziwiya, adapempha dzovala. Adapangisa Maijipiti kukhala achifundo, adapasa mphatso, adapasa zambiri mbiri, siliva zochuluka, akuti zina kulephera kuzisenza. Adangwasintha mitima yawo. Mukwadziwa, Maijipiti ndi anthu oyipa kwambiri. Haleluya! Koma Mulungu adasintha chifukwa nthawi imeneja atikodi abusa mpaka na panobe ngoyipa kwambiri. Haleluya! According ndi nthawi imeneyoyo, Aisraeli adali adani awo, Aheberi adali adani awo, koma Mulungu adafewesa mtima kuti akhale amataya, adasintha mitima kuti akhale opasa. Anthu amene zidali zimfiti zowumira zimene sizikakonda Aheberi, adapanga Jehova kuti akhale okonda Aheberi pa day yotsazikana. Ndedzilo timanena kuti munthu kuti ukhale wamataya, zimatengera Mulungu kukusintha mtima wako, chifukwa muchibadwa chathu ndife anthu okakamira zinthu. Muchibadwa chathu timafuna kudya tokha, timafuna kutchuka. Muchibadwa chathu timafuna kuti wina asatipose. Muchibadwa chathu timafuna kuti ena dzitigomera kuti koma ndiye wachuma kwambiri ni madala akuti, amene ndalama zambiri ndi akuti. Mudzapeza anthu pa dziko akupikisana manambala. Ena pa Malawi pano akupikisana manamba, ena ali mu top 3, ena mu top 5, ena mu top 10. Ndi amalimbirana anthu m top imeneyo, ndipezeke nawo wa matiriyoni m top imeneyo. Anthu amadzikonda, anthu amafuna kuti iwo adzikhala pamwamba, adzikhala otchuka, sadya ndi ena, sapasa. Ndiye chibadwa cha umunthucho. Koma mukadzampeza wina akuthandiza, amakhala kuti Mulungu angonsintha kuti apulumuse ana ake. Zimatengera Jehova kusintha mtima wako kuti ukhale wamataya. Zimatengera Yehova kusintha mtima wako kuti ukhoze kuthandiza ku ntchito ya Mulungu. Zimatengera Yehova kusintha mtima wako kuti ana a Jehova ukhoza kuwachitira chifundo. Zimatengera Yawe kukusintha. Ndi ukamba ndi wina sakhudzika, alibe nazo ntchito. Nthawi ino nja Easter ino, olo nkukhudzika komwe kuti anthu apita ku msonkhano akadya chani, iye sakukhudzika, alibe nazo ntchito. Anthu ayenda bwanji, ma transport, iye alibe nazo ntchito. Akufunabe ku akaunti kwache matiriyoni, ibe adzipitabe matiriyoni, kana angati ka ndi 200 chakuti tiriyoni, afuna dzingopitabe kuti ehe, ndineyo ndikutsogolera, ndili mu top 10, ndili mu top 30. Ena alipo ali mu top 100, ena ali mu top 500. Zili choncho to believe ena kali mnamba chani, namba chani, koma kumafunabe dzimposa zakeyo. Haleluya! Mulungu akuthandizeni, akufeweseni mtima kuti mukhale thandizo pa Aheberi, muthandize Aheberi. Mulungu asinthe mtima wanu, mudzidya ndi Aheberi. Mulungu asinthe mtima wanu, mwaveka Aheberi. Akuti adapasa zovala, adapasa dzinthu. Ndeti manena dzulo kunena kuti dzinthu zimene adapereka Maijipiti kwa Aheberi adali malipiro. Mulungu adalola zichitike ngati malipiro awo pa ukapolo, ntchito imene adagwirira dziko la Igupiti, zitukuko zimene adagwira ku dziko la Igupiti. Mulungu adapasa dzinthu, Mulungu adapasa dzakatundu kuti tapitani nazo zinthu, adatuluka nazo. Ndedzulo timanena kuti tikamatuluka ife mwa dyabu, Mulungu amampanga dyabu kutikomera mtima nkutipasa dzinthu, ndiye timatuluka nazo kuti tikampembedze Jehova. Ndiye ndatsindikaso kuti ena muli ndi dzinthu, mwachoka nazo mu ufumu wa mdima. Lolani dzitumikire Yehova, lapani pamaso pa Mulungu. Lapani. Ati abusa, galimoto imeneyi ndidali hule. Ndiye chibwenzi changa chidandigulira Pajero imeneyi, ndiye ndatembenuka mtima, ndili ndi petulo kuti ndiyatse moto yake. Ah, akusani chonchonda, pitani kwatumika Mulungu akupempherereni, Pajero yambe kutumikira ku ntchito ya Mulungu. Mulungu akupatsani, achita kwafesa mtima ena kugulireni galimoto imene kukhala pa uhule kwa zaka zambirimbiri nkumtumikira Satana. Mudamtumikira Satana, mangogonedwa ndi aliyense, kumangoonedwa ndi wina aliyense, ntchito yozunza ya ukapolo yotumikira Satana. Now lapani pamaso pa Mulungu, osati muitenthe yaye. Lapani pamaso pa Mulungu, mpepeseni Mulungu. Mundimva kaya? Muli ng'ombe zakumidima, muli mbuzi zakumidima zimene mudachita kuzipeza munjira zosayenera. Pitani kwa atumiki a Mulungu. Ndikudziwa kuti pali mantha ambiri chifukwa Satana amaopseza, ufa, upenga misala, utani. Believer, usawerengere zonsezo, bwera kwa Mulungu. Mulungu ndi mwini tsenga lonse. Mulungu ndi oposa afiti. Mulungu ndi oposa satanism. Mulungu ndi oposa matsenga onse. Bwera kwa Yawe. Ngati angakutenge munjira ya imfa kupita kapuma kwa Atate, ngati akutengera ng'ombe zako zonse azipha, bola moyo wako upulumuke. Bwera kwa Yawe. Koma amakupatsa Jehova, amafewesa mtima ana adiabu ngati malipiro amene Satana wamtumikirira. Titonso ine ndili ndi maumboni a anthu amene Satana adagwirisa ntchito, adatembenuka mtima, pano dzinthu zawo zotumikira Mulungu, adapereka moyo wawo wonse Mulungu. Kaya ndi phadyabu, kaya ndi duwazika, kaya ndi saukitsa, sasamalayi, manena kuti ndifuna ndimtumikire Mulungu ndi zimenezi, ndipo akumtumikira Mulungu. Magalimoto awo nyengo ya Easter nakungotenga anthu, bwana, tangogulani amafuta, tiye ndikakusiyeni mukapemphere. Akumtumikira Mulungu. Mbuzi zawo zikuperekedwa m'misonkhano. Mbuzi ipitani mukakhwasule, mukaotche kumeneko nyengo ino ya Easter. Akumtumikira Mulungu ndi chuma chawo, akusonkha mamiliyoni. Ndalama yanga iyi mugule ufa, ndalama yanga iyi mugule mbuzi, ndalama yanga iyi mugule buledi, ndalama yanga iyi tachitani muthandizike nayo. Akumtumikira Mulungu. Adachoka nadzo kuti? Kwa Farao. And Farao adapereka chifukwa chakuti Mulungu adachita kumkomesa mtima kuti akomere mtima Heberi. Titonse mwana Mulungu, I believe in sabata imene believer tanenepa lero lopompa nkora, tunena kuti kuyenda ndi Mulungu. Oh, haleluya! Amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amayenda ndi Yesu amaoneka, amaoneka mayendedwe. Lolani kuti ndiwerenge nanu Exodo chapter number 13 verse number 17. Manthawi imene kuthamangira mawu otsogolera ulendo wonka ku Nyanja Yofira. Believer, anatuluka, achokamo mu Igupti, asiyana naye Farao, asiyana nadzo dziukapolo, ulendo onka ku Nyanja Yofira. Kodi akuyenda ndi ndani? Subtopic today, kuyenda ndi Mulungu. Verse number 17, Bible linakuti ndipo. Haleluya, haleluya, haleluya! Nyale yanga sikuwala bwinobwino. Ndipo kunakhala pamene Farao analola anthu amuke, Mulungu sanawatsogolera njira ya dziko la Afilisiti, ndiyo yayifupi, pakuti Mulungu anati, angadodome anthuwo pakuona nkhondo ndi kubwerera mbuyo kunka ku Igupti. Koma Mulungu anawazungulitsa anthuwo ku njira ya kuchipululu ya Nyanja Yofira. Ndipo ana a Israeli anakwera kuchokera mdziko la Igupti okonzeka, ndipo Mozesi anamuka nawo mafupa a Josefe. Pakuti adawalumbirira ana a Israeli ndi kuti, Mulungu akadzakuonekerani, adzakuonekerani ndithu, adzakuzondani ndithu, ndipo mukwere nawo mafupa anga, osawasiya kuno. Verse 20: Ndipo anachokera ku Sukoti nagona ku Etamu pa malekezero a chipululu. Ndipo Yehova anawatsogolera usana ndi mtambo njo, watsogolera njira, ndi usiku ndi moto njo, wakuwawalitsira kuti ayende usana ndi usiku. Sanachotse moto usiku pamaso pa anthu. Pilivatime pamenepa, kuyenda ndi Mulungu, kutsagana ndi Mulungu. Ndimafuna ndikulimbikitseni mu nyengo ino ya Easter kapena kuti Good Friday: yendani ndi Mulungu, tsagazanani ndi Mulungu, mutsagane ndi Mulungu, mukapempherenso ndi Mulungu, mukavine ndi Mulungu, mukachite ndi Mulungu. Mudziwa, zinthu zina anthu akumachita okhaokha opanda Mulungu, anthu akumayenda okha opanda Mulungu, anthu akumayenda okha ndi jabu. Tunena kuyenda ndi Mulungu, kutsagana ndi Mulungu. Then ndayimba nyimbo kuti amene amayenda ndi Yesu amaoneka, ndi nyimbo chamene kuti amaoneka acha, mayendedwe awo amaoneka, mavalidwe awo amaoneka, mayimbidwe awo amaoneka, mavinidwe awo amaoneka, kulalika kwawo kumaoneka, ntchito zawo zimaoneka, kuyenda ndi Mulungu. Ndili mfunso ine: muyenda ndani? Mukuyenda ndi ndani? Aphiri, Abanda, Ajeli, Amuhango, Arembo, muyenda ndani? Mutsagana ndi ndani? Dziumatidabwisa kwambiri mavalidwe anu, muyenda ndani? Dzikumatidabwisa kwambiri makhalidwe anu, mutsagana ndani? Dzikumatidabwisa kwambiri machitidwe anu, kodi mukuyenda ndi ndani? Ndimafuna ndinene ichi: ukamayenda ndi Yesu, umachita monga Yesuyo, chifukwa timakhala otsanza Yesu. Ukamayenda msatana, umachita monga Satana, chifukwa mmakhala wotsanza wa Satana. Mundimva? Machitidwe ena achita kuoneka kuti ngakhale amayimba mayi awa, koma sayimba ndi Mulungu. Mayi awa ngakhale ali pa udindo, mayi awa koma sali Mulungu. Dzuchitadziwika kuti madala awa ngakhale amaoneka olimbikira pa ntchito ya Mulungu, koma salimbikira ndi Mulungu. Muchita ndani? Muyenda ndani? Ndili ndi funso ine: kodi mukutsagana ni ndani pa ulendo wopita mparadizo? Mutsagana ndani, believer? Muyenda ndani, mwana Mulungu? Muyenda ndi ndani? Baibulo ikunena kuti ana a Israeli akupita ulendo onka ku Nyanja Yofira, akuti Mulungu atawatulutsa ana Israeli mdziko la Igupti, sanadzerese njira yayifupi yoti adzere kwa Afilisiti aa. Akuti Mulunguyo anadziwa kuti akakaona nkhondo mdziko la Filisiti, ana Israeli abwerera akachita mantha, koma adachita chowazunguliza. Believer, ndimafuna nene, Mulungu alibe zachidule. Mundimvaka? Mawu Mulungu amanena kuti sachedwa komanso safulumira. Believer, Mulungu amazunguliza, adamzunguliza Israeli, akuzungulira malo modusa njira yachifupi, mwina 3 days nkupezeka afika. Adachita chowazunguliza, adadusisa njira yayitali, adadusisa njira yotakata yodzera ku Nyanja Yofira kuti azungulire. Asakumane mponaona, asakaone nkhondo. Jehova kwatsogolera. Baibulo ikunena kuti adadzera ku Nyanja Yofira. Atadzera kumeneku, sadali okha, adali Mulungu. Chimene Mulungu adachita pakati pawo, akuti masana padali mtambo njo, madzulo padali moto njo, and mtambowo umatchinjiriza kudzuwa kuti akamayenda samve pweteka dzuwa, and moto njo umatsogolera usiku kuti akhoze kuona njira, chifukwa mayendedwe yawo ankatha kuyenda usana ndi usiku chifukwa chakuti adali Mulungu. Moto nkayaka kuti aone njira, and kumasana kudali mthunzi umene Jehova adaphimba kuti ayende mwamtendere, asachite ngozi, ayende mwamtendere, asadodome, ayende mwamtendere mpaka nakafike komweko. Baibulo ikunena kuti akunyamuka sadayiwale malangizo adawuzatu Joseph: "Ine ndikamwalira mundiyika konkuno, koma mukamachoka kuno Mulungu adzakuonekerani. Mulungu akadzakuzondani, mafupa anga mudzatenge, musadzasiye fupa kuno." Ya ndi ana Israeli adakumbukira mafupa a Joseph, adatenga ulendo ali ndi mbuzi zawo, ali ndi nkhosa zawo, ali ndi zonse zawo. Adatenga ulendo opita mdziko la Kanani. Haleluya! Kuyenda ndi Mulungu, kutsagana ndi Mulungu, kuchita ndi Mulungu. Adali Mulungu ankaphimba ndi mtambo, adali Mulungu ankatsogolera ndi moto, adali Mulungu, sadali kuyenda okha. Chenjezo langa, believer, udzitsagana ndi Mulungu, udziyenda ndi Mulungu. Ukamachita chinthu udzidzifunsa: kodi pano ndili ndi Mulungu, ndili ndi jabu? Ndinene pano, simudzekhala nokha, mukanakhala ndi wina wake. Ngati sali Mulungu, ndiye kuti automatically ndi devil. Mundimva? Asadzakunamizana: "Ine ndili ndekha ndekha." Aa, wayenda nawo ali pawiri. Ngati sumayenda ndi Mulungu, ndiye kuti umayenda ndi satana. Ngati umayenda, suyenda ndi satana pompo pompo, ndidi ukuyenda Mulungu. Funso langa, kodi mukuyenda ndani? Mukupemphera ndi ndani? Kumsonkhano mukupitako muli ndi ndani? M'banja mwanu muli ndi ndani? Kodi kuntchitoko mukugwira ndi ndani? Kodi zimene mmapanga, mmapanga ndani? Nthawi siku ndilo la believer. Mundilondole ine wiki yamawa. Nanenso ndikachoka pano ngwa ku Easter, ku Good Friday, kuchikwawa uko, mudzi mwa Babylon. Amene muli kunchalo, amene muli kuchikwawa, tili kumeneko 3 days. Tikakumane kumeneko. Moto wayaka kuti bu kona la munda. Atate, mdzina la Yesu, lolani titsagane nanu, tisakhale njabu, tiyende ndi inu kuti mavadwe athu alemekeze inu, mabanja athu alemekeze inu, mayimbidwe athu, malekedwe athu, maministry athu alemekeze inu. Titsagane nanu, Jehova. Tikufuna mtambo njo, tikufunanso moto njo mu ulendo umene kuti mutiphimbe ndi ulemerero. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.